7 टर्किश एक्टर्स जो बहुत अच्छे सिंगर भी हैं। Özge Gural, Bahar akşamı sen diye öldüm ben. Serene Sireka, Etme kimselere yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere. Kıvanç Tatlıtuğ, Bul getir, saçlarını yol getir. Elçin Sagu और बारिश Ordu, Önler aldım, ben kendime yasaklar koydum. Önüme Yusuf Cem, aşklar biter, sahte olanı gelir geçer. Sen Sachkin Özdemir, bırak bana anlatma, imkansız. इनमें से आपका फेवरेट कौन सा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।